Kāti, 30 tau ki mua nei, ka hui ngā iwi o Hauraki, ā, ka whakatau rātou me whakatupu rātou i te māra o te reo Māori ki roto i tō rātou takiwā. Kātahi, ka whakatū a Tākuta Korohere Ngāpō i ngā kura reo o Hauraki hei maro tiritiri i ngā kākano o te māra nei, ā, ināianei, Inā te makurutanga o ngā hua. Nā, ko, nō, nō kō tata ake nei ka whakanui rātou i te huritau 30 o ngā kura reo nei, kia tahuri ake tātou ki tēnei pūrongo. I kitea, i rangona e mātou te torutoru noiho o ngā kaikōrero reo Māori o Pare Hauraki, nā reira i runga i tērā whakaaro i whakatūria te Whare Tāhuhu Kōrero a Hauraki hei painga mō ngā tamariki, mō ngā mokopuna e hiakai ana ki tō rātou reo me ā rātou nei tikanga. Ko ngā painga, ko ngā hua, ko te te noho kotahi o Hauraki, Hauraki whānui, me te mōhio 12 ngā iwi ki roto o Pare Hauraki, e rima ngā waka, nō reira, ehara i te mea kotahi noa iho te iwi, kotahi noa iho te waka. Ko tōku pāpā, ko ia tētehi o ngā tauira o mua, ā, i haramai ia ki te ako i te reo me tana, ā, ruku ki ngā mātauranga o te hau kāinga, ā, kāre i tupu ake i te reo, nō reira, ā, nō mātou te whiwhi, ā, he hapori reo Māori, ā, i konei i te hau kāinga, ā, kia whāngai i ngā āhuatanga i te reo, ngā waiata, ā, ngā whai, ngā mahi o te whaikōrero, ā, ki tōku pāpā, ā, kātahi, ā, ka. Tuku ērā o ngā mātauranga ki a mātou ko ana tamariki, and ināianei kua piri mai mātou o tōku whānau ki te kaupapa. Ruarua noiho aku hokinga atu ki tōku marae o Manaia i ahau e tupu ana. Nui ngā take i pērā ai, nō reira, i a māua e ako ana i te reo Māori, i tino kite i ngā whare wānanga pēnei i te, i te Whare Tāhuhu Kōrero Hauraki, hei tatau, hei piriti rānei kia hoki atu ki te whenua taurikura, ki te ūkaipō. Alright, he whakamatautau e haere atu ana. A muri ake, ki te kore koutou e eke, he raru kei te haere. Ko te tōminamina ko ngā mata inaina ka puta tēnei kaupapa, tēnei moehewa, tēnei rautaki ki ngā tamariki, ki ngā mokopuna e haramai ana. Ka waiho tēnei kaupapa mā rātou, mā rātou tēnei kaupapa e kawe atu ki ngā tīkokinga, ki ngā karamatamata o te maunga.